Brada nanga sisa, wan switi nanga wan lespeki odi baka. Disi na wi nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide 3 dei wroko. Ete wan tron wan prisiri odi. We brada nanga sisa, un mus sabi taki tide na Bontu, na bestuur fu na Bontu fu brandweer sma ben doro na wi presidenti fu kondre, Masra Chandrikapersad Santokhi. Na waka disi den ben feni en fanowdu tapu na dei disi, bika tide 3 dei wroko fu na mun disi 5 mei, na a dei fu na internationale dag fu den brandweersma. Dati wani taki a no soso dya ini Sranan, ma ini heri grontapu den memre na dei disi fu den brandweersma disi. Dati meki fosi un ben taki brandweerman, ma un sabi taki nownow ini a ten disi umasma de sosrefi leki brandweerman, èn dan un e taki den brandweersma. We brada nanga sisa, dan so na grupu disi fu na Bontu disi ben doro na wi presidenti, fu abi wan lespeki taki fu luku san fa a mus waka go moro fara nanga na grupu disi, na wroko grupu disi. We ini a heri taki disi, dan un mus sabi taki na ministri fu skowtu afersi ben de sosrefi ben teki prati na a taki disi, èn dati na Masra Kenneth Amoksi leki ministri fu skowtu afersi. San den mofo fu den brandweersma ben tyari kon na fesi, a de so taki den ben sa wani wantu sani san musu psa gi den fu den ben kan firi switi, fu den kan wroko nanga prisiri. Èn wantu fu den sani disi san den ben tyari kon na fesi, dati na a bow, un taki a bow ben feni presi kaba fu na multifunctionele centrum, a bow fu na brandweerkazerne na Mungosei ini a distrikti Marwina. Ma fu di moni no ben de moro, dan den ben tapu nanga na bow disi. Dan so den ben wani taki na bow disi mus kaba, èn dan den ben kan gi abra na brandweer fu den kan du den wroko tapu wan fasi di fiti na a sei fu Mungosei. Sosrefi den ben aksi den blusvoertuigen, dati wani taki te bron de, dan den wagi disi san e sorgu taki fu tapu den bron disi, den feni taki wantu fu den wagi disi mus man bai. Èn disi na wan fu den aksi, sosrefi den renovatie fu den kazerne fu brandweer, a no soso wan na Mungosei, ma na ala den kontren a de so taki den kazerne fu brandweer no de na a fasi. Moro furu den ben tyari na kazerne fu na sei fu na distrikti Nickerie, na dati no de bun srefsrefi, den taki nanga wan wortu ini wetiman taki het is afgeschreven, dati wani taki den no kan gebruik en moro. Dus den ben aksi fu na ministri ben kan luku na pisi disi fu na pisi fu na brandweerkazerne na a sei fu na distrikti Nickerie. Masra Kenneth Amoksi leki ministri fu skowtu afersi ben tyari kon na fesi taki we a ben taki kaba nanga na ministeria fu moni afersi fu luku fa den o seti na pisi fu na begroting, den skoiskoifi luku san den kan puru, spesrutu fu na pisi disi gi den brandweersma fu kan luku fu kan seti wantu sortu sani. We mofo ben taki kaba nanga na ministeria fu moni afersi, den o luku, granlanti o luku, na ministri fu moni afersi, Masra Achaibersing, ben taki a o luku ala sortu fasi. Now Masra Kenneth Amoksi leki ministri fu skowtu afersi taki a don na granlanti, fa den wani du en, o ten den wani du en, èn o ten èn o fasi, ala den sortu tori dati den o wani du disi. We fu di na a dei disi fu brandweersma, dan a ben de fanowdu fu gi grani na 181 brandweersma, bevordering un e kari den, dati wani taki den kren nanga den posisi ini na brandweer, trawan kisi strepi, trawan kisi knopo tapu den skowru, trawan tron wan moro hei presi, teki wan moro hei presi ini na brandweer wroko, èn disi ben feni tide presi, èn dati ben de wan prisiri sani. Èn so wi fu nyunsu e fersteri ala den brandweersma nanga na dei disi fu den. Wi ministri fu moni afersi, Masra Achaibersing, ben tyari kon na fesi taki un no meki wan begroting dan a moni no de. Te begroting e meki, dan yu mus sorgu taki a moni de fanowdu. Un sabi taki wan begroting wani taki yu e poti tapu papira san na den sani san yu o du, den uitgaven wi e kari en kon. En dus fu san yu o gebruik a moni. En sosrefi a begroting wani taki fu a tra pisi, taki san na den moni san e kon ini sei. En den tu pisi disi yu e poti kon na wan, en dati wi e kari a begroting. We, so a de taki tamara, tide na ministri fu moni afersi, masra Achaibersing, ben tyari na taki disi fosi na konmakandra fu ala den ministri fu ala den ministeria, RVM so bun. En na so a ben tyari na taki disi. Fu un sabi taki tamara ini wi Nationale Assemblee, dan den o behandel a wet na begroting, begrotingsbehandeling. En un sabi taki te na takimakandra disi e feni presi ini wi Nationale Assemblee, dan ala den aksi fu den assemblee memre nanga den granlanti e gi piki tapu den aksi disi. En tamara na spesrutu na begrotingsbehandeling, san den kari kon ontwerpwet houdende vaststelling van de staatsbegroting van de ontvangsten en de uitgaven dienstjaar van het jaar 2022. Na so moi den taki en, ma dati wani taki dati na a begroting den o behandel, na begrotingsbehandeling fu na yari 2022. En leki fa mi ben taki kaba, san den mus du nanga moni san musu kon ini sei. En na ministri Achaibersing taki a de kankan kaba fu waka go miti na begrotingsbehandeling disi san en mus piki, bika en na moro prinspari, want te wi e taki begrotingsbehandeling, want en na a ministri san a ministeria fu en e seti na pisi fu na moni afersi. A taki wan bun sani mus de tapu papira, den kari en wan overzicht, sani mus de bun tapu papira, fu yu kan luku ala sani finifini, bika te yu poti ala sani finifini, dan den plan san granlanti wani meki mus de tapu wan fasi di fiti, plan mus meki, luku fa den moni san mus kon ini sei en san prinspari fu den sani san yu mus du. En a granlanti disi san sidon, Santokhi Brunswijk, ben bigin kba nanga wan herstelplan den kari en, dati wani taki sani san ben de fanowdu, sani san de fanowdu, den proyekti san mus seti na pisi tori dati den ben du kaba. San un sabi sosrefi, a ben de so taki den subsidie fu den bedrijven, den staatsbedrijven fu taki en so, un sabi taki granlanti ben tapu den pisi disi, sosrefi na pisi fu EBS, dati wani taki na subsidie den no ben tapu en te na kaba, na wan pisi den ben tapu fu EBS, ma now den luku na pisi disi o ten granlanti o bigin nanga na pisi fu EBS fu tapu na pisi fu subsidie te na kaba, bika dati e sorgu taki moro moni e tan ini na moni fu granlanti. Na so na ministri fu moni afersi, masra Achaibersing, ben tyari en kon na fesi tide fosi na konmakandra fu RVM. Na bow fu na broki abra na quarantaine liba, dan un sabi taki dati na broki san e sorgu taki Sranan sma kan doro na Guyana, en den Guyana sma kan kon ini Sranan ala momenti san den wani. En so un yere taki o langa taki na bow fu na broki disi bo feni presi. We, a ben de so taki tide a ben de so fara taki na skrifmarki ben poti fu den tu ministri fu Openbare Werken, dati wani taki na ministri fu Sranan, dati na masra Riyad Noormohamed fu Openbare Werken, nanga sosrefi na ministri fu Openbare Werken fu Guyana sei, en en abi na nen fu Juan Edghill. En den tu ministri disi ben poti den skrifmarki fu sori taki wan bigin na contract san teken, wan bigin o meki fu na bow disi fu na broki. En fu di a pisi disi ben psa, den skrifmarki san ben poti, dan sosrefi na launch fu wan tra pisi ben feni presi, en a launch wani taki a ben de so taki ala den sma san, ala den bedrijf san wani teki a wroko disi fu bow a broki disi, ben poti, den luku san den ministri disi wani, fa a broki disi mus bow. En so ala den sabiman disi san e bow broki ben doro sosrefi. En a no soso sabisma fu dya fu Sranan, nationaal nanga internationaal, dati wani taki owktu dorosei bedrijf san abi sabi fa broki mus bow. Ma toku a de so taki wan tra orga, den kari en na WSP Caribbean, en mus hori ai tapu ala den sma disi san wani kon teki na pisi tori disi fu bow a broki disi. Èn den mus taki nanga ala den sma disi, den abi 7 mun fu du a pisi disi. Ala den stuka disi e du na a fasi san mus fiti. Èn te a dosa fara, masra Riyad Nurmohamed taki leki ministri fu Openbare Werken, dan a pisi disi o seti taki na broki disi o bigin bow. A prenspari fu sabi taki san na a kulturu fu Sranan. Èn a taki disi, san na a kulturu fu Sranan, èn suma na wan trutru Sranan sma. Èn disi na wan taki san na misi Harriette Juria, en na a dorpshoofd fu na dorpu Galibi, pe den ingi brada nanga sisa fu en de. Na taki disi a ben tyari kon na fesi, bika en e feti fu na a pisi fu, un sabi, moi langa den tribale volken e feti, dati wani taki den ingi brada nanga sisa, nanga den buskondre brada nanga sisa, e feti fu na pisi fu na grondenrechten vraagstuk. Èn un sabi taki na pisi fu a leti fu san fu den, a leti fu a presi pe den tan, pe den gwenti, a leti dati den suku o langa. Èn misi Juria feni taki e tan tumsi langa fu na pisi disi. Sosrefi a ben tyari kon na fesi taki sma mus man sabi taki san na geschiedenis, dati wani taki na bigin fu den ingi brada nanga sisa. Èn a fasi sma mus teki na pisi disi leki wan sabi taki na fa den ingi e tan èn fa den libi èn pe den libi. Ala den pisi tori disi un poti tapu papira. Èn dan granlanti mus man teki na pisi disi, sma mus abi respeki fu na fasi disi fa den ingi brada nanga sisa e libi. Èn sosrefi pe den libi. We na pisi disi, na grondenrechten vraagstuk disi, misi Juria taki rostu no de solanga a granlanti disi no poti tapu papira taki na leti de fu na pisi tori disi, na grondenrechten vraagstuk disi. We brada nanga sisa, un sabi taki o langa na pisi tori disi e pasa. Èn ala leisi leki fa misi Harriet Juria taki, èn a howpu taki heri esi na pisi tori disi san de tapu na fasi san den sa wani, bika disi na wan leti fu densrefi. Brada nanga sisa, na Vereniging fu Surinaamse Journalisten, un e kari den SVJ. We a vereniging disi no de agri fu di un sabi taki na pisi tori e taki fu na tv-presentator fu Ishara TV, èn dati na masra Mones Nasarali, bika a de so taki a brada disi ini wan fu den programa fu en a ben tyari wantu taki kon na fesi, ondrosuku san a du leki nyunsuman, san a ben sabi. Èn a de so taki skowtu no ben de agri nanga na pisi disi. Èn so a ben de taki den skowtusma fu na sei fu Nickerie du aangifte, dati wani taki den ben du kragi fu na nyunsuman disi, masra Mones Nasarali. Èn den regiocommandant, dati na masra Harman Kumar Zarju, en ben du a aangifte makandra nanga na politiecommandant misi Daphne Lieveld. We a de so taki den tu skowtusma disi no ben de agri nanga den sani san na brada disi, brada Nasarali, ben tyari kon na fesi ini wan fu den programa fu en. Èn fu di na pisi tori disi ben pasa, want un sabi taki esde ben de na a dei fu den nyunsusma. Èn ala den taki disi san kon na fesi, èn efu den luku so fara taki now tide, a ben de so fara taki, a de so fara taki den ben teki na brada disi, na nyunsuman disi, dan na Vereniging fu Journalisten no de agri. A taki a leti mus de na ala nyunsusma, den mus man taki san den wani, efu den feni taki densrefi du a ondrosuku, èn den sabi taki trutru san den tyari kon na fesi na wan sani san den sabi, dan a leti mus man de taki a de so. We a de so taki na vereniging disi feni taki disi no kan. Èn a wet fu Sranan e taki so taki na Openbaar Ministerie, na, no so kan taki na parket fu na procureur-generaal e du na pisi tori disi. Ma ala den taki disi no kaba. Èn so na vereniging disi feni taki wantu wet san de nownow de no de so bun te wi luku na pisi fu den nyunsu sma. Meki SVJ o sorgu taki den o du ala sani fu wroko na a pisi disi. Èn so den o luku go moro fara fa a o waka nanga na pisi tori disi fu na journalist disi, masra Monus Nasarali fu Ishara TV. Brada nanga sisa, nanga na nyunsu disi un doro na kaba fu nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Mi e bari wan odi, grantangi dati un ben wani luku èn un ben wani arki. Èn mi sa taki te tamara baka, un tan bun.